بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziyar hotá bicí kimot wala hotá. Allah tabaraka wa taala e Kuran Córifor mazé formadde, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Añí nazil goijjí de Kuran Córif Lailatul Qadoror mazé. Lailatul Qadoror Allah tabaraka wa taala e basiyare loiye, zendilla niki Allah tabaraka wa taala e zobinor mazé edún manúic ól de feçai den dubudottú ambiya keram ólore sallallahu alaihi wasallam, inore Allah tabaraka wa taala e basiyare loiye. Ambiya keram ólor bútottu ulil azmi minar rusulore basiyare loiye. Héntu bútottu Allah tabaraka wa taala Hozorot Ibrahim alaihis salamor cánor mazé, واتخذ الله إبراهيم خليلا. Musa alaihis salamor cánor mazé, وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. Ya Musa, tuáñre añí basiyare loiyi. إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. Héndilla Allah tabaraka wa taala ek zagat hoódde, إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Héndilla Allah tabaraka wa taala Hozorot Maryam alaihas salamore basiyare loiye, يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Ya subhanallah. Héndilla ó báiyain ól, ó keram ól, Allah tabaraka wa taala Kuran telawot goríbo de manúic ól, Kuranore fori zaibo de manúic ól, Kuran hefzo gorí zaibo de manúic ól, Kuran loi amol gorí zaibo de manúic ólore Allah tabaraka wa taala e basiyare loiye, أهل الله وخاصته. Añárare ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallam banaiye, هو اجتباكم, Allah tabaraka wa taala e tuáñrare basiyare loiye. Ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taala e zobin ólor bútottu Mokka Córifore basiyare loiye, e Mokka Córifot Allah tabaraka wa taalar bait raikké, kibla banaiye musolman Allah. Héndilla Allah tabaraka wa taala e mac ólor bútottu Romzanor macore basiyare loiye, Allah tabaraka wa taala e din ólor bútottu Hozor macor 1 tarík lodi 10 tarík fán inore basiyare loiye, bolke in loi Allah tabaraka wa taala e Kuran Córifor mazé kosam háiyore hoór, والفجر وليال عشر. Rait ólor bútottu Allah tabaraka wa taala e Lailatul Qadorore basiyare loiye, واصطفى لها أهلها. Lailatul Qadorolla ahal honnín bonibo de, iín Allah tabaraka wa taala e basiyare loiye. Lailatul Qador. Lailatul Qadoror e monzilot kiyólla? Lailatul Qador mani, subhanallah, imma nam yián tuwa giyé de, bicí kimot wala, mortaba wala rait de hétalla. Yiáno ek juwab. Héndilla minal asbab, rait ibár mazé Allah tabaraka wa taala e tokdir, bosóri tokdir raké, hétalla hoódde Allah ek zagat, إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. E raitot faisala ó. Hétalla hoóde tokdir sair kisim, sair borat. Ek kisimore hoóde tokdir azali. Allah tabaraka wa taala e e makhlukat ín foida goríbar 50,000 bosór age tokdir hon hondilla cis óibo de, ki keén óibo de, honnán hondilla óibo de, beggún Allah tabaraka wa taala e tokdir gorí félaiye. Ibá ek tokdir. Ar uggwáre hoóde tokdir umuri, uggwá insán maar feçor mazé zeéñtte niki foran fú dibo, foran aái foóñsibo gái, hé woktot Allaye firista ólore hoibo, firista óle, manúic íbar boc hoddúr, rizik hondilla, hálot hondilla, iín beggún lekí féla, biyan dui kisim tokdir. Tin kisim zibáre hoóde tokdir hauli, bosóror matá, edde bosóror matá, zibá niki Lailatul Qadoror mazé ó, subhanallah, hon hálot óibo, hon moribo, hon foida óibo, har rizik hondilla óibo, har hálot hondilla óibo, bosóror matáye matáye leká tokdir. Ar uggwá tokdir hoóde dine dine, hétalla hoóde كل يوم هو في شأن. Ya subhanallah. Ar ek mani min maani Lailatul Qadr hoóde tong, rait ibár mazé tong ói zagói. Yáni ziín niki hórafi ham ól asé, burai ham ól asé, cóitani ham ól asé, zunub ól asé, maasi ól asé, iínolla bóli bicí tong. Lailatul Qadr, yani يضيق فيها. Ya ikhwani, rait ibáre hámai loibolla buli cesta héros goijjó. وما أدراك ما ليلة القدر. Allah tabaraka wa taala rait ibáre endilla tazim goijjé dé, endilla kodor diyé dé. Hoódde, ya Rasulallah, tuñí sinnó nen, zainnó nen, buijjó nen, tuáñre hone buzáiye nen, Lailatul Qadr hoóde yián hondilla rait? Ya subhanallah, Lailatul Qadr hoóde yián hondilla rait? Ekkán rait zodi 84 bosóror fúañdde óile, 1 gónda 8 bosóror fúañdde óile, 1 minit, 1 minit hodún 50 dinor fúañdde óile. Ya Allah, keéngoríyaré manúic gofólotor mazé fori zagói diya. Keéngorí ó báiyainor maincé ijtihad nogoré diya, rait ibálla, rait ibá bicí kimot wala rait, bezura rait. 5 din asé dé, 10 raitor bútore beggúnor mazé talac goijjó. 10 din beggúnot, 10 rait beggúnot ebadot gorón bec bec, yián bála beci kiyólla? Rait ibár wozon beci dé hétolla, kimot beci dé hétolla, kodor beci dé hétolla, rait ibáre añárattú hámai lowa foredde hétolla. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 macóttu nara bála ekkán rait, ya subhanallah. Hozorot Aisha radiyallahu anha tái sual gorédde, ya Rasulallah, rait ibá añí lot faile ki hoitam, ki foritam? Rasul sallallahu alaihi wasallame cíkai dedde, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ó Allah, tuñí afu, afu mani beci boro mani yián. Afu mani buzi zongói tamaman. Nai fán, yani dóro uggwá maincé golot goijjé, manúic ibáre maf gorí diyé, lekin saza yián asé, leká asé, honó zagat, hókumoti nizamot, duniyabi nizamot, hítattú dilor modé ekkána dhor táibo, arek mottó endilla ekkán ham goríle, hoda agor yián óite fare, uçít fare. Ibá óilde gufran az-zunub. Gufran mani tuáñre maf gorí di félaiye, lekin yián leká asé. Walidhalik Allaye hoóde kiyamotor moidanot hodún maincóre, سترتها عليك في الدنيا, tuáñre añí sotor goijjí, yani tuáñre añí maf gorí diyí, duniyair mazé hondilla maf, sotori wala maf, aziya tuáñre añí rahámot goríyum, toi tuñí jonnotor mazé gólogói. Ibá ek kisim. Afu mani nai de, fail façi félaiye fán, tamaman eçe kessú nai. Kaannama tuñí no goró fán, hétolla rait ibá, كأنها ليلة غسيل, duwe de raitor dóilla. كأنها ليلة تجديد, tajdid gorón. Uggwá maincóttu ahyanan hodún ciz tajdid gorá forer. Gura bosór diya óite fare, hodún guná goijjé óite fare, himmot homi giyói. Tóile tajdid goró, himmot ar moto muúmikká aibólla. Kaannama rait ibá hondilla rait, noya elaka gorón Allah tabaraka wa taala loi. Hondilla rait, mili zongói nizor nofs loiyaré, ebadati ham loiyaré. ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 macóttu nara bála ekkán rait. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Rasul sallallahu alaihi wasallam bocárot dedde, honó maincé Lailatul Qadror mazé namaz foijjé de óile, Allaré ebadot goijjé de óile, Allaré razi goijjé de óile, Lailatul Qadror mazé Allah tabaraka wa taala ye suwab dibo de yiánor uore iman rakiyaré, biccác rakiyaré, biccác goriyaré ebadot goijjé de óile, manúic ibár agor guná beggún maf. Subhanallah, rait ibát. أولا ليلة القدر. ثانيا, ó báiyain, Lailat, en rait de zikir gorón, namaz forón, ebadot gorón, ثالثا, dua gorón, رابعا, sair lomborot Allah tabaraka wa taala bec bec azad gorí féla de. Subhanallah, Allah jahannamottú azad gorí dibo de héndilla rait. Ó báiyain, azad óibolla buli mone no hoór. Kaannama rait ibá takhliya wa tahliya. Takhliya wa tahliya mani, dóro añáttu uggwá goloc asé, golocor mazé kessú hosara asé. Tóile hosaragín saf goríyaré félai diya, takhliya ya. Hosara gorí, hosara asé din saf goríyaré hosaragín félai di, ehón goloc ibá háli kul, héçe ar moto faní dhailli, ennóle corbot dhailli, ennóle modú dhailli, zin niki añár faidar ciz, baade añí hái. Foila takhliya, baade tahliya. Ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taala e rait ibár cánor mazé hoódde hondilla, تنزل الملائكة." Zeén niki raitibálla monoicco ólor bútottu hon manúic uáiye raitibá hamai faribóu de manúic ín basíyaré lo, endilla firistá ólor bútottu yó firistá ólore basíyaré lo. Ziíne niki rait íinor mazé córik ói faribóu. Ó báiyain ól, Allar firistá ól moidane moidane ói zagói, zugage zugage ói zagói, fara fara ói zagói, zobinor mazé engorí nazil óde firistá ól. Eén woktót tuñí yó Allaré dahó na, Allah tabaraka wa taalaré ador goró de, Kuran telawot goró de ín dahó na. Hozorot Jibril alaihissalam edde nazil ó raitibá. Subhanallah, ze Jibrail niki honó din, honó woktót zobin yíanor mazé nazil no de, nobi ólor hañsé no aibá, no anor baade honó hamolla nazil no. Allah tabaraka wa taala Jibril alaihissalamor ham raikké de, zobinor mazé nazil ón, Allattú wahi loiyaré nobi ólor hañsé aiyón. Yían óilde Jibril alaihissalamor ham. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallam wafat ónor baade Hozorot Jibril alaihissalam e duniyair mazé nazil ón, e zobinor mazé nazil ón. Ki hikmot? Lailatul Qadoror mazé Allah tabaraka wa taala Kuran nazil goijjé de. Kuran to Hozorot Jibril alaihissalamor fúañti nazil ól. Jibril alaihissalame nazil goijjíl. Jibril alaihissalame Allar torfóttu loiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamor iyór mazé foóñsail. Tóile كأنها ليلة القرآن. Ó Kuran telawot goróinna ó tuáñra hoçé. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Raitibá ailé, asalan 10 rait ín beggún ailé, Rosul sallallahu alaihi wasallame keén goittó? أحيا ليلة, raittiya ebadot zikir, وأيقظ أهله, górwali tuli dito. Añárar ummahatul mu'minin, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibiyaindóre dá tuli dito. وشد مئزره, bañdí dito cúndor gorí, ar hoór kiyólla, beci doro gorí ebadotor ekkán alamot toswir dahá de, وشد مئزره. وطوى فراشه, gadi bori félai dito, gúmor rait no ín. Gúmor rait no de óile filim sár rait ín. Ya ikhwani, fuzul hotá hoór rait ín, maincór loi hoziya gorár rait ín. No báiyain ól, zikiror rait. Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam etekaf boitó, fozilot ibá hásil gorí loibálla. Bolke ek din uggwá Arabi aiyóre sual gorédde, subhanallah. Hoódde, ya Rosulallah, añí zodi duniyar burai hórafi beggún goijjí de óile, toba goitté saidde óile, Allah tabaraka wa taala añár toba kobul goríbo né? إن الحسنات يذهبن السيئات. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, iman aníle Islame agor guná beggún maf gorí de féla, sóiyi gorí toba goríle Allah tabaraka wa taala toba kobul gorí, Allaye maf gorí de. Hoódde, ya Rosulallah, وغدراتي وفجراتي. Zodi añí honó hiyanat ól goijjí de óile, honó maincóre dúka ól di de óile, honó daga ól di de óile, ínotte maf gorí dibo? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, ínotte maf gorí dibo. Hozorot Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, tái rait ínor mazé tíaiyóre, rastat tíai, mosjidor iyót tíai, maincóre hoitó de hondilla, ó manúic ól, añí tuáñra beggúnore maf gorí de félaiyí. Kiyólla? Allaye añáre maf gorí dibálla. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Rait ibá salam, salamot, rahámot wala rait, borkot wala rait, kodor wala rait. Ya subhanallah, en rahámoti rait. Ó báiyain ól, hamai loibálla cesta heros goró. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame etekaf boijjé de rait ibá hamai loibálla. Tóile añára ehón e októt, e hálotot, e mousimot, e koronar hálotor mazé etekaf keéngorí boitam? Mosjidor mazé boi no fari, góror mazé boile etekaf óibo né? Allah tabaraka wa taala kobul goríbo né? Yián inshaAllah في الحلقة القادمة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.